Aprangsi kado ko wepan samay kardom pajiro bangso alamar jana long litum Chethan namnang Dharmasthala Mandir alam Aphuthak. Bangso Mandir kido lake Karnataka along sidolo Lapenke amen binong lake Sri Manjunath Temple mate Sri Manjunath Mandir puhanlo. Bangso Mandir long aningkan wang sitame asuri suri amunit hadak dam. Sitame non head jong prek check alam Keklang pen India arachot kali. Pirthe adang amunitum anstame manghu pronglo. Hadak alam Keklang kelason lo bangso Mandir adung Lapenke tebok terai along hadak munit tumas samay pati po Lapenke hadak Kepip dopik pu bang Pharo ne dopu Kepip tang kiti tang abang atpum Lapenke penang an ke arlu somar pupilo kithe pupilo hadak arlu somar tum bhan pati po Lapenke hadak si tebok terai si pipthi pusipulo arlu somar det lapukali pinso tum bhan samay pati pon pu halak ki duk det ki boy det atum bhan ke pati po dak si Kepip pusi Inut amunit pen mate hadak sai Keklem do amunit hada akiter ke ben amunit akiter ke war amunit hada karko karpek bang amunit si bangso alam bang non paklang lo kopi ko son litom kecheng ben puthot Chethan bangso alam kuson si Keklang lo pulutang te hadak bangso Mandir long Keklem dun veg bang hadak akiter ke war amunit laben ke karko karpek bang alang li hadak sai Keklem bang alang li pen si bangso alam bang ke than pon lo 1995 pen 2014 an alang li hadak sai Keklem dun abang alang li sitame api 2014 men ge alang li hadak men ka juisi alang li sitame cepat chong lo along pen along alang li ningkan crazy 11 years an lo alang li ke cepatu hadak amunit tum phan ke phere alang li athe alang li tum badela Mandir along Keklem tum alang li phan pathi lot ta hai pro lam do amar si alang li sitame 11 years ke alang li along kaprek stayed along si alang li dolo stame alang li mathalo lason ke chokche halaki thi det atum apan justice long nang ji pusi alang li non head jong 2025 June alom si alang li bang so alam bang ke paklang ponlo alang li kopi lo kiningje alang li ningje ponlo alang li hadak sai Keklem hud hadak akethe Mandir long akethe alang li amen ke ningje ponpe alang li pulo nili phanjong si security nang pilo pulo tangte alang li tuma men anstame nang than po pulo rasi non mat ke alang li amen bang ke alang li ningje pon pilang stame alang li ningje pon lo hadak Mandir lo akithi atum alang li phan by force kithi tang abang ar pungwan po alang li phan papa pip toy po pulo laben ke alang li sitame piblong veglo pu hadak ki pib lake arlu somaratum arta ki komtum stame do arta ki do tum stame do laben ki dugdet amunit pin sumar tumhan stame hadak pip pusi pulo lapen ke alang li tumphan soalu tumphan cholang rem deda pc alang li tumphan pathi si ke papip pipu lapen ke adhek tumke ape ri anstame avi pusi pulo la chota kalilang adhek tumphan bangke isit pen chorlun nun po pangjir lut po la son kititang abang arpum stame wan pusi alang li hin peningje ponlo alang li men bangke non mat ke paklang pon pelang lapen ke alang li jongsi Klem kle pipe pulotang te alang li phan sitame nang pathi logi pusi ke ther po alam stame klang ponlo bangso ke phere pe na jok alang li 1995 ben 2014 an ke alang li do joilo alang li madu phan same thana he lo alang li klem pon joy loksi ke klem pon lo same non 2025 anang le lo alang li matha lo justice long nang ji hada kithi labatum mate hala kithi tangatum justice long nang ji busi alang li ka phere pohon mu bang cheusi alang li angthin che pathek loisi bangsola media long stame van lo la benke alang li police mate court along stame bangsolam ke than pon lo alang li approve phan pu alang li hadak pen Monit Kepathi lahai stame van lo paklang bangso bang Pharo isine abang arpum konat nat siki piblop lo tangte labangso Mandir tebok terai stame dolo achota kalilang pu hitrawathi pu alang roi do pu hadak lang roi akung alom sitame bangso kititang abang arpum ke piplo pusipulo laben ke longli ki joy la Mandir tebok terai longli ki joy do pu hadak sitame Kepip do pusipulo alang litum ajo masi hutpo ajo masi pipuk po bangso Dharmasthala tebok terai ke habit sitame do pik forest do bangso forest mate bangso habit along sitame laki thitang abang arpum ke pip thiblo bangso munit long crepe ho 15 sites long crepe ho Monit Kepip tang doji meme adimbang alang li paklang ponlo lasi non hejong July 15 hut SIT mate special investigation team bang chepeng lo alang li tum ritar liblo lapeng nali tum chini loma hadak dampen kupilo kipur dampen alang li tum ari pisame long pon loklo alang tum ke long pon lake 4 feet long le arlo 4 feet long le arlo an si
Monit ari pi longpon ulo. Lapenke lachotakalilang. Alang litum bangso ari pi adung alang litum nani ATM card sitame longpon lo lapenke pan card an sitame longpon lo. Public tumbangke aning kang piglo social media long sitame pregjam acquisition arjupon lo. Alang litum arjupon lo ko sonsi isi holy place kang thira dim le lason asai kachuklem lo. Koson si kang thira dim long kam Keklem atum asai Keklem atum koson si lason keheng no dak asai Keklem hai lo. Lapenke ko mat si alang litum phan ke protect lo ko mat si kerai kom lo. Lahai amuri tum phan ko mat si kerai kom lo koson si paklem long pop lo pu pregjam acquisition clang pon lo. Bangso special investigation team along DGP Pranab Mahanti lapenke DIG MN Anuchit SP Ajitendra Kumar Dayama lapenke DCP Somia Latha SK alang litum che pangrum si isi team che peng si alang litum investigation alang litum asai ke lalo ahok pet alam kichini ji phan labit ke laki thilot atum phan justice ki pg phan se alang litum arja panlo alang litum bangso SIT mare special investigation team atum angkur alam ki phu damji phan se alang litum chisik pon sitame isi manghu hak meme alam nang klang rok lo RTI activist alang lihin pen eson alam ning je panlo alang lipen paklang pon lo 2000 lapenke 2015 angbong a dead case kopi koson komat sikiti lo hai a case bangke alang litum delete lablo alang litum pavir lablo nane missing report ho lapene konane amethang a branch ended ho lapene koson bene thilot ho hai a case dopik same alang litum la 2000 pen 2015 angbong an a records bangke pavir lablo abit lo lasi acquisition isi doklo alang litum modela Police atum sitame kupine ke patu joy ason roma. Last time Monit tum a minor long isi doubt the kong. Bangso birta news media long Keklang pen ke la ahem ben komane atum imbodet. Lason ki do tum ke alang itum Bangalore la pen ke alang itum kachini ji phansi alang itum bor ilo alang itum hadak wangsi kupi ko son lopu question arju piglo dangni supidoma dangni supodoma pusi alang litum wang paklo. Kiram tang stame 2013 aningkan Anania Bhatpu arloso alangli college student bom arloso son pene alangli avidedlo lasi alangli tuma family stame wanglo alangli kititang abang apum dak dokok tahai pukima thapen inut a witness pen same ningje ponlo ningkan krep ho ningkan ingkoi aprang alangli sitame lason theglong lo pulo komane phan Kepathi lapente pibuk alangli same theglong lo pulo same alangli ke phere mat alangli ningje haidet alangli bangso lamang ke pachon haidet pusiku ponlo lasi public tum samay pressure pilo GPR mate ground penetrating radar use nang po athadak inut chotkali hadak abang Pharo ne hadak kithitang abang ar pumdo lasi lahai kiri ji phanke laso a device mate laso hormu pen siri nang po pusi kidimana tum samay dolo la chota kalilang la aban ake samukha la Monit tum kithi akes Monit tum kangbo akes la hai an samay puthot open thunang po puthot retarlip thunang po pulo non mangi bangso whistle blower bus English pen pulo alangli ke thana bang alangli bangso Aphuthak ke thana bang alangli a live bang ke alangli a kai bang ke phere memelo athe hadak inut chotkali isi a geng doji isi Monit hengno team doji alangli phan pasung det hai alangli phan apranar mudet hai laso akisung bang alangli dong dokoklo laso posi hadak lawyers pen pachidi ponlo mate hadak activities pregjam activities atum do alangli tu pen pachini pono alangli phan full protection pinang ji polo alangli phan jong si protection pipede lo plotang te alangli thi lot lo plotang te bangso case bangke kipa solve ji phan sungkrung popolo alangli kaning ji ke isi wet I only want peace for the souls I buried. Alangli kaning jepon ki sivelo. Alangli Kepip vek pititang abang arpum matum. Alangli tum atma mate alangli tum akar jong make ningkang samlong nang poplo. Bangso ningkang sam ki piji phansi alangli bangso alama Aphuthak police lapenke code along stame paklang aklo. Dharmasthala long bang kuan ki titang abang arpum ni ke dohadak putek the. Alangli jung si bang Pharo si piblo plutangte alang lipen kapre ketum same hada kipi batum doji laso posi bang ko an nekiti tang abang apum kilongji non mat ki putek thelang stame longpon bomlo alang li paklang clear sondek madu sitame chini ne deji same alang li ang thin che pathe pen alang li methang ban chima tha thepen kiti tang tum same akar jong sitame ningkang samlong nang ji pugi matha mensi alang liang thinje pathe si alang li ningje hailo ili to makai long same la son doji
Itum pena anak hing no son chini dodo samele tum ningje hai det paklang hai det jong si ningje lo plotang te kisung longlok na jong si ahok pet alam thano plotang te halatum ke nili phan ke nang pavir det po lason ke matha tum samedo ili tum long stame pena ana muni tum ke ahok pet alam ka chini do same ahok pet alam ke thanai he ke thano plotang de sungkrungji pu ke matha pen sitame jong si rajok nangji kumani phan me senangji pu matha lo plotang te ili tum jong si pine secret alam chini lo plotang te ili tum same isi strategy pen ili tum than tap than pula pu kalida nangji ili tum matha pa me pen si konar si thanangji ma koson step si deng nangji ma lali tum matha pa me si ke patu joy alam same li tum than pon me hada ki thilo la tum mangke alang tum justice sa hang tek thilo la pe moni tum same koson se justice hang po chini ne bangso putha ke chini ne pin blotang de justice tame hang tek thilo la si kereng era tum si justice tame hang binangji niri bangso video ka silam ke konania mandir phan putot nang Hindu tum chok che la pulani lika silam kali ahok pedalam news media long ko pisi Keklang mala bang solam nang itu panang thano laban ke litum chini nang ji penang an tum ke lahaya hinat pen same abar sai ke en pondodo mandir bupada arnam kardom bupada ke me henono Asai Keklem tum samedo mandir chot la pukali lo konani church long stamelo konani masjid along stamelo alang litum arnam amen pen oh arnam akam Keklem tum si dagi du opot aking no akam ke claim clip pamat hanang pu palang itum mandir church masjid alang itum hadak kimpo alang itum ardom ardipo athak Keklang jike arnam than khoi pikason si Keklang po sitame arlo bangke alang itum hinu dak asai sitame tempon bom dodo non alang lihin ben same pachini pon lo bangso whistle blower mate bangso alam ke than bang same ningje pon lo bangso hukum ki pilake mandir long akithe atum bangso mandir long ki claim akithe tum si alang lipan hukum ki pipolo damon hai ki thitang abang atpum pip damon pip pelo pulte nangli pan same nang pathilo po asi alang li 2014 ben ke alang li hadak pen nang kaju lo ke cepatu lok non 2025 der pigano non 2025 man si alang li bangso alam ke paklang pon alang li bangso alam ke paklang sitame athedo alang li tum amet hanga family pen mat inut arlu so arta kave arlu so alang li phan nep si cholang rem si alang li phan pathi lot si hadak ma si pibu po alang li amet hanga family pen samela son kisung phoddello amat si alang li a phi decision mate alang li mathalo dakdo bom no te cheplang plelo pusi alang li kabjulo asi a phi ansi alang li a family tum poset ansi alang li same bangso alam mangke paklang lalo si pene ason hingno dakason dolo plotang te chinilo plotang te litum encourage donangji paklang hai nangji kalilo plotang te e prang ke bang jila mate ilitum a family tum mat stame kisung phorongji rasobosi monon pison kisung ka videji bhanke ilitum pene secretary alam chini do pulotang te ilitum isi right strategy pen isi mesen atowar pen silitum paklang ponangji pumasi ningji ak ningji phun mang ilitum chok cheterji ilitum mesen atowar pen silitum arlo alam mate secret alam same paklang ponangji nilibang so video long lansi ningje dam chotpo jong sinane kichok che kelele ningje dam peng lai dolo plotang te nan tum same dia ponikha ilitum kapreka video long kaprek alama puthai tum Chethan nali tum jong si bangso channel subscribe ge lang plotang te nan tum kanghon pen subscribe tha ilitum pregjam a biruta puthai tum Chethan rap nang lapen ke chok che kelele do plotang te nangli tum nili phanna pakeng kon bom lapen ke kopipia tupik si nangli tum karju kang tung ma do plotang te nangli tum comments nang pidon ignore nangli tum comments nang pipik lo sitame nili adhega video bang ke nili selam leda titi ahok lo nili ka selam pa chetang une de titi tame nili apor do hut bang ke nili selam pon bom po Putot chetong tunang domay takmay kardom.